Hola amigos, aquí estoy como les prometí, después de mi voto de 10 días de silencio, más plena, más tranquila, más dichosa, más ecuánime. ¡Qué experiencia! ¡Wow! Yo al inicio pensé que lo más complicado iba a ser el tema de no tener el celular, el tema de no comer lo que estoy acostumbrada o las horas de sueño, en fin. Y no, nada de eso faltó. En realidad para mí lo más complicado fueron los pensamientos, fue aprender a calmar la mente. Es increíble el monstruo que es la mente y cómo está todo el tiempo trabajando. Esta técnica lo que propone es que a través de la respiración empieces a observar con mucha atención las sensaciones del cuerpo, todos los procesos químicos internos que nunca escuchamos porque estamos siempre atentos al ruido externo, pero que siempre está nuestro cuerpo reaccionando ante situaciones. Entonces, por ejemplo, si viene algún pensamiento de tristeza o de alegría o de rabia, es detectar cómo se siente el cuerpo, qué sensaciones se está emitiendo a través de ese pensamiento o de esa emoción. Entonces, eso simplemente observar de una manera ecuánime, sin juicios, sin apegos. Y fue algo bien padre porque empiezas a dar cuenta como si hay alguna molestia en alguna parte del cuerpo, algún dolor, después cambias de espacio del cuerpo y ese dolor ya se fue, es decir, cambió, hay otro momento. Y esto es la magia de la impermanencia, que todo está en constante cambio. Entonces, aplicándolo esto a la vida es ¿cómo hago para entonces no reaccionar ante situaciones que no están en mi control? Esa es la forma en que yo lo interpreto, ¿ok? Ojo, aquí cada quien lo vive de manera distinta, como puede y como lo necesita vivir. Esta fue mi experiencia. Pero me encantó darme cuenta que todo pasa, que todo cambia y que al final la verdad está en nuestro cuerpo. O sea, las leyes universales, la verdad universal ante las cosas puede estar dentro de nosotros si lo queremos ver de esta manera. Esto es simplemente una técnica de muchas otras que puedan existir. A mí me encantó. Recomiendo 100% que lo intenten. Si no les gusta la filosofía, bueno, por lo menos la verdad es que el salir de la zona cómoda, el renunciar a lo cómodo y el posicionarte en una situación en condiciones muy básicas, pues es un ejercicio bien bonito para poder disolver esta parte del ego. Por ejemplo, en Vipassana no se paga nada. ¿Por qué? Porque los estudiantes al final de los 10 días de meditación dan una donación según sus posibilidades. Entonces, por ejemplo, lo que yo recibí, el alimento y todos los servicios pues, que pude vivir en Vipassana durante 10 días, son gracias a otros estudiantes que antes que yo estuvieron ahí y dieron una donación. Entonces, de alguna forma es vivir de la caridad, es aprender a vivir de caridad. ¿Por qué? Porque hay que comerse lo que ahí te dan, espacios muy reducidos, no es tan bueno. Yo en lo personal no estaba acostumbrada a eso, pero fue bien bonito, fue un ejercicio de soltar el ego, de disolver esta parte de a mi manera, o quiero comer esto, o esto no me gusta, o si me gusta. Simplemente darnos cuenta que lo que necesitamos ya lo tenemos y está dentro de nosotros y está en nuestro cuerpo, y es maravilloso cómo nos habla. A veces, no sé, las personas acudimos a tantas cosas externas, a la comida, al alcohol, al cigarro, a las drogas, a tantos estimulantes externos para sentir. Y Vipassana nos recuerda lo natural, nos recuerda de dónde venimos y nos recuerda que nuestro cuerpo es el objeto más poderoso y más maravilloso que tenemos, que nos puede ayudar a erradicar el sufrimiento de una manera bien bonita, con amor, con compasión y sobre todo soltando, dándonos cuenta que todo cambia, que todo pasa, lo bueno y lo malo se va. Así que amigos, ya no les cuento más, vívanlo, 100% recomendable, y gracias siempre por estar. Mi mayor aprendizaje es la belleza de la impermanencia de las cosas. Todo está en constante cambio y deseo esto que estoy viviendo y sintiendo que se multiplique para todos ustedes también. Hasta pronto amigos, más videos de India.